Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane, ndipo muli ndine Yankho Seunda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Adalitso Kabambe alengeza kuti atuluka mchipani cha Democratic Progressive. Unduna wa zaumoyo wati nthenda ya kolera yatha mdziko muno, ndipo aphunzitsi amene sanalembedwe ntchito ndi boma adzudzula ganizo lolemba ntchito aphunzitsi ongothandizira. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri. Tiye tikhale limodzi. Kabambe alengeza kuti atuluka mchipani cha Democratic Progressive, DPP. Akabambe, amene adakhalapo mkulu wa banki yayikulu ya Reserve, anena izi kudzera mu kalata imene atulutsa, koma chipani cha DPP sichidayankhulepo pa nkhaniyi. Isaac Salima awafotokoza. Mukalata imene Akabambe atulutsa, ati chiganizochi achipanga atawunikira zinthu zingapo zimene ndi zokomera mbali zonse zokhuzidwa. Akabambe afotokozanso kuti afotokoza za ganizoli kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP, a Peter Mutharika, koma amene amayankhulira chipani cha DPP, a Shadric Namalomba, sadayankhe lamya yathu titawayimbira kuti timve maganizo awo pa nkhaniyi. Koma amene amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno ati kuchoka kwa Akabambe kukutanthauza kuti mchipani cha DPP mudakali mavuto. Amavuto Bamusi ndi mmodzi wa anthuwa. Kapena ikupereka chithunzithunzi cha mmene chipani cha DPP chilili. Zikhoza kupereka tanthauzo lokuti mwina pali akuluakulu ena ku chipani cha DPP ko amene sakufuna anthu ena kuti azitenga nawo maudindo ku chipaniko. Mwina mchitidwe uja timanena kuti ochinjiriza, kuchinjiriza ena kuti mwina asalowe muchipani kapena asatenge udindo, asapange nawo mpikisano. Izi likunena potengeranso mmene nkhani ya olemekezeka Anankhumwa inakhalira, inayendera. Ndipo winanso amene amayankhula pa nkhani za ndale mdziko muno, Achimwemwe Tsitsi, ati nkovuta kufotokoza pakadali pano kuti kuchoka kwa Kabambe kutanthauza chani mchipani cha DPP, malinga ndi kuti kufunikira kwawo mchipanichi kudali kusanaoneke bwinobwino. Kwa ine ndikuona ngati kuti mwina ngakhale zovutirapo kuti tinene kwenikweni mwatchutchutchu kuti kodi zimenezi zigwedeza bwanji chipani chimenechi cha DPP, polingalira kuti iwowa Dr. Dalitso Kabambe chiyambireni ndale ndi munthu woti sadapikisane nawopo pa zisankho zina zilizonse, kaya ndi zisankho zimachitika ku msonkhano waukulu wa convention kapena mwina za dziko kumene zoti munthu afuna akhale ndi udindo wosankhidwa ndi anthu. Ndiye tinalibe tili ndi chidwi kuti tione kuti kodi iwowa kutchuka kwawo kapena chikoka chawo pandale chotani. Akabambe posachedwapa adakhala nawo pamwambo oyatsa makandulo umene chipani cha UTM chidakonza mu mzinda wa Blantyre pokumbukira mtsogoleri wawo wakale, malemu Saulos Chilima. Mkulu wakale wa Reserve Bank ya Malawiyu wakhala sakuoneka m'misonkhano komanso zochitika zimene chipani cha DPP chakhala chochitisa pakatipa. Chipani cha Umodzi chapempha mtsogoleri wa dziko lino, Lazarus Chakwera, kuti atengere mwayi pa kuchoka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano wa Tonse poyitanitsa atsogoleri a zipani zimene zili mu mgwirizanowo ndi kumva maganizo awo. Chipani cha Umodzi ndi chimodzi mwa zipani zimene zili mu mgwirizanowo. Pofotokozera atolankhani mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa chipanichi, a Thomas Wezi Kaumba, ati zimene chachita chipanichi pochoka mu mgwirizanowu ndi zokhumudwitsa, komabe zipereke phunziro kwa atsogoleri amene akuyendetsa mgwirizanowu. Akaumba akufotokoza. Ata titakhala kuti a president akhala pasi, chifukwa ife tapasaso malangizo athu amene talemba mu statement, aziyang'ana zinthu zimene zija, tikhale pasi kuti pamalakwika ndi pati. Anthu awa sikuti angonena kuti angotuluka, aa, chikalipo kalipo. So chimene chikapitirira, anthu ena akuzotaniso, akuzotuluka. So kukhala kunja kwa boma ndikowawa. Mukakhala mkati zimaoneka zophweka mukamayankhula, koma sono mutuluke mkale apo. Chifukwa ndikupereka chitsanzo, a DPP ankanena, a President Peter Mutharika, kuti dziko la Malawi silingatengedwenso Malawi Congress Party, koma ife timauza kuti yayi, mavoti ndi ovuta imene mukunena mu Malawi Congress Party ikhozotenga chani, and zinatheka tikutenga dziko. Chimodzimodzi mmene ife tili mtonse munomu, tikulangizidwa zinthu zosiyanasiyana, mwina sitikulabadira kapena kuti tikuziona ngati anthu amene akuyankhula ndi opanda, alibe chenicheni chogwirika. Ndiye ife tikunena kuti a President Lazarus Chakwera, malangizo amene talemba mu statement mwano abwere poyera. Chapangisa UTM kuti aganize kuti atuluke ndi chani? Unduna wa zaumoyo wati nthenda ya kolera yatha mdziko muno, pamene tsopano patha mwezi matendawa asanapezeke mdziko muno. Mlembi wa zaumoyo a Samson Mndolo ndi amene wanena izi, powonjezera kuti izi zikutanthauza kuti nthendayi sikufalanso. Zambiri mlipotili la Patience Lunda. Malinga ndi undunawu, atsata ndondomeko zomwe zimatsatidwa asanalengeze zakutha kwa mliri, zovomerezeka ndi Global Task Force on Cholera Control komanso World Health Organization. Kuonjezerapo apo, undunawu wati upitiriza kuyikapo chidwi pa ntchito zokhuza kapewedwe ka matenda a kolera. Mawu ake, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network, MEHEN, a George Jobe, anati pali kufunika kopitiriza kudziwitsa anthu za kapewedwe ka matenda a kolera pamene nyengo ya mvula ikuyandikira. Pamene ili nkhani yabwino chomwechi, iwo tikumbutsanso kuti posachedwa katikalowanso nyengo ina ya mvula, ndipo unduna za umoyo kupyolera mu komiti imene timati health cluster, timambokambirana ngakhale za matenda a kolera, imenenso timakambirana za matenda ena amene amatha kungobuka. Timambokambirana mwezi August, kusonyeza kuti kuyambira August mapitoko tiyamboyang'ananso chitsogolo choti tibwera bwanji ndi matenda a kolera kuti asibwerenso. Mbuyomu, katswiri ona za matenda opatsirana a Adamson Muula anati matenda ambiri omwe amadza kamba kakusowa ukhondo mdziko muno nchifukwa choti anthu satsata njira za ukhondo komanso malo ambiri alibe madzi a ukhondo. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anati nthenda ya kolera imayika anthu ambiri mdziko muno pa chiopsezo, ndipo ntchito zopewa nthendayi zatithetse ndi tipewe kolera zinakhazikitsidwa pa 5 Disemba chaka cha 2022. Pa 5 August chaka chatha, unduna za umoyo unati nthenda ya kolera yasiya kukhala chiopsezo mdziko muno. Kuyambira mwezi wa Marichi chaka chatha, dziko la Malawi lapeza anthu 59,376 ndi nthenda ya kolera. Gulu la aphunzitsi a sukulu za primary amene sanalembedwe ntchito ndi boma ladzudzula ganizo lolemba ntchito aphunzitsi ongothandizira. Izi kudza unduna wa zamaphunziro utalengeza kuti walemba ntchito aphunzitsi a sukulu za primary othandizira okwana 4200. Kalata imene undunayo watulutsa yatinso boma lakweza ndalama imene aphunzitsiwa amalandira pa mwezi kuchoka pa 80,000 kwacha kufika pa 120,000 kwacha. Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. Wofalitsa nkhani za gulu la aphunzitsiri a Cornelius Malule wati ndi okhumudwa kuti zikudza pamene amayembekezera kuti boma liganizira zowalemberatu ntchito. Malule wati kamba ka izi, gululi lichititsa zionetsero mwezi wa mawa. Iwo afotokozanso kuti gululi lipakalikiliki kuti likatenge chiletso choyimitsa ndondomeko yolemba aphunzitsi ongothandizirawa. Tili pa kalikiliki kusakasaka ndalama kuti apo tipeze anzathu azamamuwa lithandize, makamaka kuti titenge chiletso choletsa ndondomeko imene yolemba ntchito aphunzitsi mongogwirizira kapena mwaganyu imene akuchitira. Koma zonsezi zikhala zikuchitika ndithu mwina before nthawi imene sukulu ziyamba pamafika September. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe wati ngakhale undunawo wachita chinthu chofunikira, ukuyenera kukhala ndi ndondomeko yokhazikika yolembera aphunzitsiwa. Tikapitiriza kupanga zimenezi, tibweretsa chisokonezo chifukwa anthu amenewo akhala wosalimbika pa ntchito yawo. Tikadakonda kuti kumbali ya boma yang'ane kwambiri njira zoonetsetsa kuti tikutha kulemba ntchito aphunzitsi a permanent mu system. Ngakhale sanafotokoze kuti aphunzitsiwa adzawalemberatu liti, mneneri mu unduna za maphunziro Mphatso Nkuonera wati undunawo ndi wodzipereka kuti ulembe ntchito aphunzitsi ndi kuonetsetsa kuti msukulu zake muli aphunzitsi okwanira. Izi zikudza pamene mdziko muno muli aphunzitsi a sukulu za pulaimale omwe sadalemberedweretu ntchito ndi boma oposa 13,000 ochoka mu gulu la IPTE 14, 15, 16 ndi 17. Bungwe lopereka madzi mchigawo chakumpoto la Northern Region Water Board lakhazikitsa ndondomeko zotetezera malo amene amatengako madzi ataona kuti anali pa chiopsezo chowonongeka. Poyankhula pamene amakhazikitsa ndondomekozi ku Karonga, mkulu wa bungweli a Francis Munthali anati ndondomekozi zikulimbikitsa kugwirira limodzi ndi anthu ozungulira malo omwe kumachoka madzi monga mitsinje. Feston Malekezo wadzandiripotiri. A Munthali anati kuzindikiritsa anthu zakufunikira koteteza malo amene kumachoka madzi, kuwaphunzitsa ulimi wamakono kungathandizire kuti anthu azigwiritsa ntchito madziwa mosamala. Iwo anati bungwe lawo limatenga madzi kuchoka mu mtsinje wa Nkhata ku Nkhata Bay, ku mtsinje wa Rumphi ku Rumphi komanso mtsinje wa Kalenge ku Chitipa. Koma iwo anati malo onsewa Anthu okhala mozungulira akuwawononga kwambiri, monga podula mitengo komanso kugwiritsa ntchito ulimi wowononga. Zimativuta makamaka nthawi ya mvula. Mvula ija ikagwa, ndekuti matope onse amakokoloka kumalo amenewa ndi amakadzaza pamene ife timatenga madzi. Chotsatira chache ndichoti timalephera kuti titenge madzi, timachita kuyuza excavator kuchosa mchenga onsewu uja kuti tipeze madzi. Mwakanthawi pang'ono popezekanso yadzadzanso. So izi zikupereka chiopsezo makamaka lero, komanso tikayang'ana kutsogolo kuti ngati zimenezi tizisiyirire pa zaka mwina 5 or 10, ndekuti kuchitipa kuja tizapezeka kuti plant ija tatsekeratu. Mawu ake, wachiwiri kwa wamkulu woona ntchito za madzi ku unduna wa zamadzi komanso ukhondo, Asidine Kantukule, anati ndondomekozi zikuyankhula tsatanetsatane wa zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Zimene zili zofunika kutengako nthawi komanso mwina kukonzekera kwabwino, chifukwa zina zikhozanso kukhuzana ndi malamulo a dziko lino. Izo sizoti tingangopanga lero ndi lero. Mwina pafunikanso kuti tifunse anzathu amene amadziwa zimenezo kuti kodi tiwena tiyende motani pa ndondomeko zimene zaperekedwasi. Nde zinazo zikutengabe kanthawi, koma ministry ili yokonzeka. Chimene dziko lizagwirizana kuti tipange, tidzapanga. Ndipo mkulu woona za ntchito ku khonsolo ya Chitipa, a Clement Gonti, anati choyambira chomwe achite ndi kuwazindikiritsa anthu za ndondomekozi. Ubwino wake ndoti framework imeneyi ndiyophweka akuigwiritsa kuigwiritsa ntchito, chifukwa choti kukamba zinthu zoti si za chilendo kwenikweni, ndi zinthu zoti timazipanga tsiku ndi tsiku. So ife ngati council, poyambira kwenikweni ndiyoti tikafalitsa uthenga umene uli mu framework imeneyi ku anthu athu amuchitipa. Ndondomekozi zakonzedwa ndi bungwe la Northern Regional Water Board pansi pa ntchito yotchedwa Catchment Based Climate Resilience Water Security Project, imene ikulandira thandizo kuchokera ku African Development Bank. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yati pakuyenera kukhala ubale wabwino pakati pa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority ndi mabungwe ofalitsa nkhani alamya komanso azamtengatenga. Akunkuyu anena izi pamene amatsekulira sabata imene MACRA ikumane ndi mabungwe komanso makampani osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Selina Tambula ali ndi nkhani yonse. Sabatayi yapereka mwayi kuti ofalitsa nkhani, azalamya komanso zamtengatenga akambirane ndi ndunayi komanso akuluakulu aku MACRA pa zina zimene zikuwakhudza. Akunkuyu ati izi ndizofunikira chifukwa zinthu zikusintha tsiku ndi tsiku, ndipo pakufunikira kuti onse okhudzidwa aziyendera limodzi. Lero kunali kuti MACRA limodzi ndi ife ngati amene tili akuntunda kuboma, amene timayang'anira zochitika za ku MACRAzo, tikhale limodzi ndi anthu amene timawatumikira aja kuti kodi tikapanga malamulo, aMACRA akamakwaniritsa malamulo amene aja, anthu akuzilandira mwa mtundu wanji? Lamulo akuligwiritsa ntchito mwa mtundu wanji? Akudandaula pati? Tiunikirane motani? Ndiye mkumano uwu unali okuti anthu akhale ndi mpata umenewo, ayankhulane ndi MACRA, ayankhulane ndi boma, kuti malamulo amene akuyendetsera zochitika za MACRA akhale ogwirizana kapena omvetsetsedwa bwino ndi anthu amene amatsogolera. Wapampando wa MACRA, Bridget Chibwana, wati tsikuli lapereka mwayi kuti ambiri adziwe zimene MACRA ikuchita. M'mawu ake, mkulu wa MACRA, Daud Suleiman, wati pali malamulo ena atsopano amene bungweli likukonza pofuna kupititsa patsogolo ntchito za luso la makono. No, ndizofunikira kwambiri kuti bungwe la MACRA lizikhala lopezeka, bungwe la MACRA lizikhala lomvera, komanso bungwe la MACRA ndi anthu amene limagwira nawo ntchito tiziyendera limodzi. Paja amati awiri sanganyamuka ulendo ngati sadamvane. Ife tikamagwira ntchito yathu, timagwira ntchito yathu ndi anthu osiyanasiyana. Pali anthu amene anatenga ziphaso kuchoka ku MACRA, komanso palinso aku ministry kwathu, komanso mabwana athu amene ali ma board of directors. Ndiye ntchito yathu sikuti timangozigwirira patokhatokha, koma ntchito yathu tikugwira ndi anthu osiyanasiyana. Ndiye ndipofunikira kwambiri kuti ngati ife abungwe la MACRA tizitha kupezeka, tizitha kukhala nawo, kuwapatsa mwayi Amalawi woti atha kubwera nkufufuza za zimene timachita kapena kutifotokozera zinthu zina zimene tikupanga bwino, komanso mwina ndi mwina mmene tisakupanga bwino kuti tionjezere, chifukwa bungwe ndi la Amalawi. Bungwe limagwira ntchito zoteteza Amalawi, bungwe limagwira ntchito zoteteza anthu amene apanga business m'Malawi muno. AMACRA akhala akuchitanso zomwezi m'mizinda ya Lilongwe komanso Mzuzu. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Wawa pili, wawa mwene. Hey, amwe mukuoneka udandaulatu. Bwanji weniweni? Ah, mwene, sabata latha ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Eya. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM, zinaonetsa kuti ndalama zachoka ku akaunti yanga. Eya eya. Komano pa ATM sizinatulutse. Aa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Eya. Komano mpaka na pano sakundipasa chithandizo. Ndiye m'bale wanu unetu ndalama ndiye yandivuta, maluza kundimenya osati masewera. Ndiye sindikudziwa kuti ndipange bwanji. Epa m'bale wanga. Ndithu ndithu tu m'bale Epa, wanga, m'bale ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene, kodi sukudziwa kuti uli ndi ufulu okadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma, monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, ma SACCO, a insurance, a penshoni, ogulitsa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya? Oh. Iyetu. Ndiye tandifotokozereni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimwene, ndikuwuzeni. Choyambirira, umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo. Ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki, ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi, mutha kuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo, kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno, Reserve Bank, poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm mw. Dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Bet. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Yaikulu ya Reserve yati kukana ndalama ya 20 kwacha komanso ndalama zachitsulo za dziko lino ndikulakwira malamulo kamba kuti ndalamazi zigwirabe ntchito mdziko muno. Mkulu woyang'anira za ndalama ku bankiyi, a Samuel Senzani, ndi awanena izi pa maphunziro amene bankiyi ikuchititsa mzinda wa Lilongwe mogwirizana ndi apolisi. Nthumwi zosiyanasiyana zokhudza kasamalidwe ka ndalama zili nawo pa mkumanowu. Zambiri mu ripoti ili la Mercy Matonga. Asenzani anati nzodabwitsa kuti ochita ena malonda amakana ndalama ya 20 kwacha komanso ena amapereka masuwiti komanso zinthu zina m'malo mopereka chenji kwa anthu ogula. Pempho lathu ndakuti Amalawi, tiye tiyikonde ndalama yathu, tiyisamalire, tiyiteteze chifukwa kuti ndi yathu. Tikayiteteza, Malawi yapita patsogolo chifukwa kuti ndalama imeneno ikhalepo yapadera, ikagwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Ndipo mmawu ake, wachiwiri wa komishonala wa apolisi a Jacqueline Kainja anati apolisi apitirira kugwira ntchito ndi banki yayikuluyi ndi cholinga choonetsetsa kuti ndalama ya dziko lino ikusamalidwa. Kuti chonde Amalawi, ndalama m'malamulo akunena kuti tiye tigwiritse ntchito, tisakane. Ena akapita ndi 20 kwacha tikumabweza, tisabweze, ayigwiritsebe ntchito. 50 kwacha tikumayikana, koma malamulo akutiuza kuti tigwiritse ntchito 50 kwacha, komanso kusamala chuma chathu, tichisamale chumachi. Ndipo mmodzi mwa ochita nawo maphunzirowa, yemwe amagwira ntchito yoyitanitsa ndalama mzikwati, Akinywero Liphuka, anati nzofunika kuti anthu mzochitika azidziwa kufunika kwa ndalama ina iliyonse ya mdziko muno. Ntchito yathu timayendetsa miyambo yosiyanasiyana, maliro, mzikwati, mzinkhoswe, ma bridal shower, mmene mutu ndi mmene ndalama zimawonongeka nthawi zambiri ngati tikapanda kusamala. Choncho maphunziro awawa ife atithandiza kwambiri. Maphunzirowa abweretsa pamodzi ochita malonda, amipingo, asing'anga komanso oyitanira ndalama mzikwati ndi nzochitika. Bungwe la Livingstonia Synod AIDS Program pansi pa Synod ya Livingstonia lati mabanja ambiri alibe upangiro olera ana awo kuti adzakhale mzika zodalirika. Akuluakulu ku bungweli ati vutoli ndi lalikulu m'madera akumidzi. Patience Lunda afotokoza. Alisap ati vutoli ndi lalikulu m'madera am'midzi ndipo izi zikukolezera kusapita patsogolo ndi maphunziro. Mkulu wa bungwe la Alisap, a Jonathan Vumu, anati akuphunzitsa zakufunika kolera ana moyenera ku madera omwe bungwe lawo likugwirako ntchito. Ndi cholinga choti pakhale kusintha. Avumu anena izi pa tsiku lomaliza la maphunziro a masiku 4 okhuza kulera ana moyenera ndi oyimirira anthu amadera a Zilakoma ndi Mwansambo, maboma a Nkhata Bay ndi Nkhotakota. Avumu anapempha anthu omwe aphunzitsidwawa kuti akhale amakhalidwe abwino kuti anthu azikawamvera. Nthambi tamangodziwa kubereka koma kulera sadziwa. Komanso ana ambiri m'maderamo apite ku sukulu, aphunzire, chifukwa choti akalandira maphunziro oyenera azakhala nzika zodalirika komanso anthu odziwa njira zopezera chuma pakhomo pawo, kuti moyo ukhoza kusintha pa banja pawo, kudera kwawo komanso dziko lathu la Malawi. Mawu ake, mmodzi mwa akuluakulu oona za maphunziro a mmera mpoyamba ku unduna oona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Achikondi Mponda, anatsimikiza kuti vutoli lilipodi ndipo anati maphunzirowa akuthandizira ntchito za boma zomwe cholinga chake nkuthetsa mchitidwewu. Amponda anaonjezera kuti abambo ambiri amaganiza kuti ntchito yolera mwana imayenera kukhala ya amayi, zomwe zimasokoneza kakulidwe kabwino ka ana. Abambo kupereka mimba, mwina mimba ija kuyikana, apo ayi mwina abambo ndi amayi kusiyana pa zifukwa za iwowo. Koma akasiyana, upezeka kuti mwina mwana sakumuthandiza, mwana uja kumazunzika kapena ana kumazunzika ndi mayi yekhayekha. Zikateronso, ifeyo ngati unduna sitimazisekerera. Akapezeka abambo oterowo, timayesetsanso kuti akayankhe milandu. Mtsogoleri wa ophunzirawa, a Geoffrey Banda, anati aphunzira njira zoyenera zolerera ana ndipo izi zawazindikiritsa kuti makhalidwe ena omwe ana amaonetsa ndi chifukwa chakusaderedwa bwino. Maphunzirowa analandira thandizo kuchokera ku Help a Child ndipo abambo 24 ndi amayi 6 ndi amene apindula. Sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCAP yalimbikitsa kudzipereka pakati pa abusa ake. Mlembi wamkulu ku sinodi, Anderson Juma, wanena izi pamwambo okhazikitsa mbusa Desio Maloya kukhala mbusa wa mpingo wa Kachere CCAP mu mzinda wa Blantyre. Ajuma wafotokoza. Chiyembekezo chathu tikamakhazikisa mbusa, ife ngati sinodi komanso presbyter, ndikuti timakhala kunena kuti tadalira moyo wonse osamalidwa wa Akhristu m'manja mwa mbusayo, komanso mbusayo moyo wake osamalika m'manja mwa Akhristu amuderalo. So tikuyembekeza kunena kuti zimenezi zikachitika pakachere. Tikuwalangiza Akhristu a Pakachere CCAP komanso angakhale abusa komanso Akhristu onse athu a CCAP kunena kuti chiyembekezo chathu chimakhala kunena kuti pakhale mgwirizano wabwino pakati pa abusa ndi Akhristu, kuti ntchito yofalitsa uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu upite patsogolo. Pamene pali kusemphana, pamene pali kusagwirizana, ntchito yofalitsa uthenga imalowa pansi. Mawu ake, mbusa Maloya wati ndi wokonzeka kutumikira pa mpingowu. Chiyembekezo changa ndichoti tigwirana nawo manja, kuyenda limodzi, kutumikira Ambuye monga mmene Mulungu afunira, monga mulaliki mmene mwamvera kuti chipambano cha Ambuye chioneke pakufunika kugwirira ntchito limodzi. Koma kuti ndichite mwandekha, nawonso achite mwaokha, tilephera. Monga mmene mukuonera, tili mu nyengo zovuta. Pena paliponse anthu akungokhalira kudandaula kuti nyengo sizili bwino mbali ya zachuma, umphawi. Koma Salimo namba 91, Mulungu akutisimikizira kuti onse othawiradi kwa iye azawasunga. So ngakhale nyengo zili zovuta chonchi, koma tikathawira kwa iye Mulungu, ayi, zikhala bwino ndi moyo wathu. Mmene zimakhalira zinthu zake nzonena kuti pena paliponse Mulungu amalola kuti tikumane ndi zina zokhala ngati zosamwisa, chifukwa kuti Mulungu uonekere. Zinthu zimagwira ntchito ngati battery, kuti babuli yake pamafunika pena pakhale ka positive side of the battery komanso mbali na kukhale negative side. Ndiye mukayika malo amodzi, babuli mawala. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane na insomero yake. Adaliso Kabambe alengeza kuti atuluka mchipani cha Democratic Progressive. Unduna za umoyo wati nthenda ya kolera yatha mdziko muno, ndipo aphunzitsi amene sanalembedwe ntchito ndi boma adzudzula ganizo lolemba ntchito aphunzitsi ongothandizira. Mnali ndine Yankho Semda.